الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вайна хьатӀакхоачаш яр еза ха я. Дала бусалба наха цу хана царна дуккха а дикаш гучадаьха, цу духьал Дала вайна маьл луш, из гӀурбан бутт ба. Цу гӀурбан бетта Дала вайна тӀадилла дуккха а белхаш да, уж вай хьадаьчул тӀехьагӀа вайна цу духьал маьл хулаш. Царех цаӀ да нах ХьажцӀа бахар а, ХьажцӀен гонахьа а, цу ХьажцӀен бахача шоаш цу гонахьа лелаеш йолча Ӏамалашта, массанахьа дӀай-ха бахарца. Уж Ӏамалаш цар хьаярца царна, цу духьал царна Дала маьл луш, белхана цхьа болх ба. ШоллагӀа бола болх, цу гӀурбан бетта вай марха кхаба дезаш, вайна суннат долаш, маьл болаш, цу марха кхабарца царна Дала вайна дуккха цу духьал дикаш деш, цу суннат марха кхабар да. ДӀахо гӀурба деча дийнахьа вай деш дола гӀурба, цун духьал вайна Дала луш бола маьл ба. Иштта Дала дикаш даьд бусалба наха, уж еза ханаш хьаахтарца царна, цу еза ханашца вай пайда эцарца царна а, цу еза хана чухь вай деш дола Ӏибадат Дала вайна совдаккхарца. ТӀаккха из гӀурбан бутт нах ХьажцӀа ухаш дола бутт ба-кх из, да, наха хьажол деш. Цу духьал Дала луш бола маьл а, йоал а белгалйоаккхаргья вай. Аби ХӀурайрата дийца хьадис да, Бухари чуни Муслими хьадис да ер. سئل رسول الله, Даьла Элчанга хаьттар аз, йоах Абу ХӀурайратас: أي العمل أفضل؟ Еза йола Ӏамал ала тхона, хӀай Даьла Элча, аьнна. Даьла Элчано из аьлар: إيمان بالله ورسوله, Даьлацеи Даьла Элчанцеи иман дилар я эггара еза йола Ӏамал, аьнна, аьлар цо. Даьлагеи Даьла Элчанеи теша ма веза, теша яхар маӀан да цох. ثم ماذا, ма тӀаккха малагӀа я, хӀай Даьла Элча, шоллагӀа йола еза йола Ӏамал малагӀа я аьлча, الجهاد في سبيل الله, Даьла дина къайсахьа деш дола гӀазотал деза хӀама дац, аьлар Элчано шозлагӀа шийга хаьттача. КхозлагӀа хаьттар аз цунга, хӀай Даьла Элча, ثم ماذا, тӀаккха малагӀа я, хӀай Даьла Элча, аьнна. الحج المبرور, Дала шийгахьа дика даь долаш дола хьажол. Дала шийгахьа дика даь хьажол яхар, Дала хьогара къоабалдаь, дӀаийца, цӀена Ӏа хьадаь долаш дола хьажол яхар маӀан да цох. Цул еза Ӏамал яц хьона, аьнна. ТӀаккха Далла дукха езаш йолча Ӏамалашта юкъе, эггара еза йолча кхаь Ӏамала юкъе Даьла Элчано из хьажол да аьнна белгалдаьккхар. ТӀаккха ХьажцӀа болхаш бола нах доккха дика да-кх, эггара Элчано из шийга хаьттача еза я аьнна Ӏамал белгалъяьккха йолча кхаь Ӏамала юкъера Ӏамал я-кх цар хьадеш дола хьажол. Иштта цу Аба ХӀурайрата дийца хьадис да, ер Бухари чун, Муслима хьадис да ер. Даьла Элчано из оалаш хезар сона, Аба ХӀурайратас: سمعت رسول الله, Даьла Элчано из оалаш хезар сона: من حج, хьажол даь волаш вола саг, цу ше деш долаш долча хьажолагахьа, فلم يرفث, ийрчача къамаьлах, пайда боацаш долча къамаьлагахьа, воча къамаьлах юхакхеташ, ولم يفسق, Ӏоасалонах ше дегӀ лорадеш, из хьажол даь волаш вола саг, رجع, юха ший цӀенгахьа верз из, من ذنوبه كيوم ولدته أمه, ший нанас даьна Ӏоваьча дийнахьа мо къинойх цӀена волаш, Дала ший цӀенах тох, воча къамаьлах, ийрча къамаьлах ший мотт лорабаь, Дала хьарам даь долаш долча, Далла ца дезаш долча белхашка ший дегӀ лорадаь, хьажол даь цӀавена волаш вола саг, ший нанас даьна Ӏоваьча дийнахьа мо къинойх хӀама тӀадоацаш, Дала юха цӀенгахьа верза шоана из саг, аьнна, белгалдаьккхар цо. Иштта чӀоагӀа вайна маьл болаш да вай деш долаш дола хьажол. ТӀаккха хьажол, ХьажцӀа водаш волаш вола саг, Даьллахьа, цу ХьажцӀа гӀоргва со, цунца цхьана кӀезига сай наха юкъе сай дукха везар, наха юкъе сай лархӀийтар совдоаккхаргда-кх аз, наха ХьажцӀа ваха цӀавенав аргда со, аьнна доацаш, цӀена Даьла духьа. де деза ше деш долаш дола хьажол, хӀана аьлча, Пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, Даьла салам хилда, Элчано аьннад: «إنما الأعمال بالنيات». Саго хьаеш йолаш йола Ӏамал цун нигатага хьежжа я, аьнна. Цудухьа вай раьза хилийта везар а, вай Даьла духьа ший бахьанца вай хӀама хьаде дезар а, деррига кхелла волаш вола АллахӀ ва. Цудухьа ХьажцӀа волаш вола саг духхьал Дала сайна тӀадилла дола парз кхоачашдергда аз, Даьла духьа дергда аз из, аьнна, цунца сай даьх Ӏоасалонгахьа а, къинойх а цӀендергда-кх аз, аьнна, цу нигатаца из вахача, Дала цу маьлага кхоачаргва из, Дала мукъале. Иштта Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата, أن رسول الله قال, Элчано аьлар: ХьажцӀа ваха волаш вола саго хьажол ду, Ӏумрат ду. العمرة إلى العمرة, цхьан Ӏумратага вокх Ӏумратага кхаччалца. Из Ӏумрат зӀамагӀа дола хьажол да из а. Из шера моллагӀча заман чухь ваха-ваха Ӏумрат де йиш йолаш ва саг. العمرة إلى العمرة, цхьан Ӏумратагара вокх Ӏумратага кхаччалца. Из фу яхар да аьлча, масала, цхьан шера ваха Ӏумрат даьд цо, вокх шера ваха цхьаькха Ӏумрат даьд цо, е цхьан бетта ваха Ӏумрат даьд цо, е ши-кхо бутт баьлча юха ваха цхьаькха Ӏумрат даьд цо. Бе долаш дац из. Иштта Ӏа даь долаш дола Ӏумрат كفارات لما بينهما. Цу шин Ӏумрата юкъе Ӏа мел даьча къиношта Дала хьона гешт деш да хьона шин Ӏумрата юкъе, аьлар цо. والحج المبرور, де дезача тайпара Ӏа даь, Дала хьона шийгахьа дика даь долаш дола, къоабалдаь дӀаийца, Ӏа цӀена хьадаь долаш дола хьажол, ليس له جزاء إلا الجنة, цхьабакъда цун бекхам ялсмале мара яц шоана, аьнна, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалдаьккхар. ТӀаккха саг из хьажол цхьа кӀезига ца лоархӀаш, дуккха адамаш дӀабахаб, хӀанзчул тӀехьагӀа дӀа а гӀоргба, из хьажол де аьттув боацаш. Рузкъанца хилда из, дегӀа могашалла йоацаш, ший дегӀаца дӀаваха, из хьажол де йиш йоацаш хилда из, е из дӀаводаш болаш бола никъ маьрша боацаш, из вахача моттигера ХьажцӀа ваха йиш йоацаш, наькъаш дӀакъайла долаш башха дац, моллагӀа белхашца цига ваха аьттув боацаш дуккха халкъ да. ТӀаккха саго Далла хоастам бе беза, цу мел долаш долча халкъа юкъе хьакъоаставаь, уллехь бохам эггара еза йолаш йолча метте дӀа а вига, эггара еза йолаш йола Ӏамал хьаяйташ, эггара еза йолаш йола моттигаш бӀаргагуш, из цӀаварах цох Далла хоастам беш хила веза. ХӀана, дуккха халкъ цох хьега-хьегаш, из хьа а ца деш дӀабахаб. Ибн Шумасата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: цхьан дийнахьа Ӏамр бин Ӏас яхаш вола саг волча дахар тхо, وهو في سياقة الموت, иштта вала везаш, ну, лазар кхийтта вала везар, вала лазар кхийтта уллаш, кӀалвиса уллаш яхар да-кх из, уллаш. فبكى طويلا, тхо дӀачудаьнна, тхо бӀаргадайча, вийлхар тхона из дуккха, тӀаккха аьлар цо: فلما جعل الله الإسلام, Дала са дег чухь ислам тега, са дегах ислам тега, со бусалба ваьча хана, аьлар цо, бусалба дина тӀехьа со Дала чувоалаваьча хана, أتيت النبي, пайхамар волча вера со. ТӀаккха пайхамарга аьлар аз: хӀай Даьла элча, со хьоца мах бе воал, со хьоца бӀай э воал. Ӏа сога хьаала деза, сона дунен чухь а, къематден чухь а со къинойх цӀенвергволаш, сона дика хургдолаш дола хӀама. Цунца из болх аз хьабаь, со декъала хургволаш, Даьла сона цунца раьза хургволаш. Даьла элчан кулг хьа а лаьца, цунца из барт бир аз. ТӀаккха цу элчано аьлар: «Фу ала воал хьо со, фуд хьона дезар?» — аьнна. Цо аьлар: «Веза воккха волча Дала из болх аз хьабича, Дала сона гешт дергдолаш дола хӀама ала сога», — аьнна. Цига элчано аьлар сога, йоах: «أما علمت, хьона хаций, я Ӏамр, — аьлар цо, — أن الإسلام, хьо бусалба хиннача минуте, цу бусалба хиллалца Ӏа мел даь долаш дола хӀама Веза воккха волча Дала хьона дӀадоаккхаргда. يهدم ما كان قبله. Ӏа иман диллача дийнахьа денз Ӏа мел даь долаш долча хӀаманна Дала гешт ду хьона. Веза воккха волча Дала мел чӀоагӀа цунна дика даьд аьлча, масала, 40 шу даьлча, 50 шу даьлча, 60 шу даьлча, иман диллад саго. ТӀаккха, масала, 60 шу даьлча цо иман диллача, 60 шу даьлча, 15 ваьлча денз ламаз де деза цо, марха кхаба деза цо, закат дела деза, хьажцӀа ваха веза из. ДӀахо белхаш ма дий Дала тӀадехка. Уж мел долаш дола парзаш Дала гешт де деза цу сага. ХӀана? Даьллахь, хӀанз 3 шу даьннад цун, хӀанз аз иман диллачул тӀехьагӀа из мел дола хӀама юха кхоачашде деза са аьлча, цун бусалба дингахьа чам иккха, из кхеравенна юхавалар кхераш, Дала иштта дикаш даьд цунна, иман диллача дийнахьа денз, иман дилла денга хьакхаччалца цо мел деча къиношта а, цо мел деча хӀаманна а, цун мел диса долаш долча хӀаманна а Дала гешт ду цунна. ШоллагӀа, وأن الهجرة, Даьла духьа цхьа моттиг йита-йита, шоллагӀа моттиге хьо дӀавахар, تهدم ما كان قبلها, цу хьалха Ӏа мел деча къиношта хьона гешт деш да хьона из, аьнна, аьлар цо. КхоалагӀа, وأن الحج, хьо хьажцӀа ваха Ӏа хьажол дар, يهدم ما كان قبله, хьалха Ӏа дӀадахача къиношта хьона гешт деш да хьона. ТӀаккха кхы фу деза хьона, хӀай Ӏумар, аьнна, аьлар цо, Дала хьайна гешт де долаш, иман дилла хьо хилча, хӀижрат даь хьо хилча, хьажол де йиш йолаш хьо хилча, из мел долаш дола хӀамаш хьогахь хилча, кхы фу деза хьона, аьнна, иштта Даьла Элчано из, аз иман диллача хана, сога цунца цхьана кхаъ баьккха, цу Дала сона дика даьлга цу белхашца цхьана белгалдир сона, аьнна. Иштта да саго деш долаш дола хьажол, хьа къиношта гешт деш, хьо цунца цхьана даькъала веш, хьа нигатага хьежжа а, Ӏа леладеш долча хӀаманга хьежжа а. Ӏаьлий воӀ Хьусейна дийцад, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: جاء رجل إلى النبي, цхьан дийнахьа Даьла Элча волча цхьан къонах вера, цо аьлар: «ХӀай Даьла Элча, со иштта гӀазота ваха, из гӀазот дилла цхьа са долаш, майра волаш саг вац со. ШоллагӀа, цу гӀазота ваха-ваха латтал низ болаш вац со, дегӀа ийша саг ва со. Фу деш бакъдар аз?» — аьнна, Элчанга дагаваьлар из къонах, йоах цо. Элчано из аьлар тӀаккха: «هلم إلى الجهاد لا شوكة فيه». «Хьавола, — аьнна, аьлар цо. — ХӀанз вай гӀазот дергда, шийца цхьана лета ца везаш, шийца цхьана майрал ца езаш, шийца цхьана могашало, низ ца безаш дегӀацара долаш дола гӀазот дергда вай», — аьнна. «МалагӀа да из?» — аьнна аьлча, «الحج, хьажол да хьона», — аьнна, белгалдаьккхар цо. Иштта ер бусалба дин вайна аьттув яхьаш дин да ер дин, вайна хало еш, вайна хала долаш дола хӀамаш тӀадехкаш дин дац дин. Иштта Аби ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, عن رسول الله, Даьла Элчанах. Цо аьлар, Элчано, عليه الصلاة والسلام: моллагӀа волаш вола саг, цунна шийна цхьа хӀама хьаде, Дала тӀадилла долаш дола хӀама, маьл хургболаш дола хӀама хьаде аьттув ца хилча, цунца цхьана бохам болх сага. ТӀаккха Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, наха мел чӀоагӀа дог паргӀатдаьккха салоӀам бар. Элчано йоах: «جهاد الكبير, воккхачун, къавеннача сага гӀазот, والضعيف, дегӀа ийша, цамогаш, кӀалвиса волаш вола сага гӀазот, والمرأة, кхалсага гӀазот, الحج والعمرة, хьажоли Ӏумрати да шоана», — аьнна, Элчано из белгалдаьккхар. Иштта да ер бусалба дин вайна низ кхоачаш долаш дола хӀама, вай хьаде аьттув хургболаш дола хӀама. Нагахьа санна цхьа хӀама хьаде вӀаштӀехьа ца доале, цун кхыдолаш дола хӀама хьадарца цхьана цу диканга Дала хьо кхоачавеш белгалдаь хӀамаш да. Цудухьа бусалба саг ший аьттув болча хана хьажол де деза, нагахьа санна цун аьттув боацаш из вале, Веза-Воккха волча Дала цудухьа цунна аьттув ергья, Дала гешт дергда цунна вӀаштӀехьа ца доалаш долча хӀаманах. Умму Саламата дийцад, цо йоах, Элчано из оалаш хезар сона, аьнна. قال رسول الله: «الحج جهاد كل ضعيف». Ер вай деш дола хьажол хӀара кӀалвиса, ийша, кӀалвисача сага гӀазот да шоана ер хьажол, аьнна, Элчано из аьлар, аьнна. ТӀаккха еза йолаш йолча Ӏамалах я аьлар-кх вай ер хьажоли Ӏумрати. МаӀиза дийцад, عن النبي, пайхамарах, سئل، أنه سئل, цо хаьттар: «أي الأعمال أفضل؟» Еза йола Ӏамалаш ала тхона, хӀай Даьла Элча. «إيمان بالله وحده», цхьан АллахӀага Ӏа иман диллар да, аьлар цо. «ثم الجهاد», цул тӀехьагӀа хьо гӀазота ваха, бусалба дин къовсаш гӀазота валар да, аьнна, аьлар цо. «ثم», цул тӀехьагӀа: «حجة البرة تفضل سائر الأعمال كما بين مطلع الشمس إلى مغربها». ТӀаккха хьа хьажол дар да, аьнна, аьлар цо. Из хьажол кхыча Ӏамалал сов мишта доал аьлча, малхбоале хьай, малхбузе хьай миссел, иштта башхало я хьона кхыча Ӏамалашта цу хьажола, аьнна, белгалдаьккхар цо. Цудухьа низ кхоачаш боараме саг хьажол деш хила веза, хӀана аьлча, из хьажол ислам шийна тӀа тӀалаттача пхе маьженах, бусалба дина тӀалаттача пхе бӀоагӀанах цхьа бӀоагӀа ба из: шахӀадат доаладари, ламаз дари, закат дӀадалари, марха кхабари, хьажцӀа вахари. Из да бусалба дина шийна тӀа тӀалатташ дола пхи бӀоагӀа. Царех цхьа бӀоагӀа ба из хьажол аьнна белгалдаьккха да. Жабира дийца хьадис чу йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «الحج المبرور», Дала хьона шийна дика даь, къоабалдаь, дӀаийца долаш хьажол, Ӏа де дезача тайпара хьадаь, «ليس جزاؤه إلا الجنة», ялсмале мара цун бекхам бац хьона, аьнна. ТӀаккха хаьттар оаха, йоах: «ХӀай Даьла Элча, из хьаджул мабрур, из дика даь долаш дола хьажол яхар фу яхар да из?» аьнна. «إطعام الطعام», хьай низ кхоачача тайпара Ӏа даар дуадар, «وطيب الكلام», хьай къамаьл, хьай новкъосташца, хьайна бӀаргавайна волаш вола сагаца хьай къамаьл хоза даре, хьай аьттув болча тайпара Ӏа даа хӀама дуадаре да хьона, аьнна, Даьла Элчано из цох жоп далар тхона, аьнна. Хьажол бусалба сага ший дийна волча хана цкъа мара важиб даь тӀадилла дац, парз даь. ДӀахо цо деш долаш дола хӀама маьл болаш хургда цунна, да, хӀаьта парз даь Дала хьона тӀадиллар, хьо низ кхоачаш боараме цкъа хьо хьажцӀа вахар да. ТӀаккха хьажцӀа вахар хӀанз Дала тӀадилла парз да-кх из, из парз хьадар мара маьл бий цунгахь? Веза-воккха волча Дала хьона тӀадилла парз да из, Ӏа хьадаьд, из кхоачашдаьд, аз Дала парз, аз хьа парз тӀера даьккхад хьона аьлча, мегаш дар из, хӀаьта Дала цу духьал вайна маьл луш да. Цу тӀехьа соццаш, Ӏа хьа парз да из хьаде дезаш да хьа из, аьнна, кхы духьал маьл бац хьона, ше ала йиш йолашехь, Дала цу духьал вайна маьл лу. Мишта? Ибн Ӏумара дийца хьадис да, цо йоах: «سمعت النبي», Пайхамара оалаш хезар сона: «ما ترفع الإبل», хьо тӀавагӀаш вола инкал ког хьалъайбаь Ӏооттаме бе бац хьона, тӀаккха водаш вола сага ший ког ба из, бе дац из, хьо водаш дӀахилар да-кх из, хьо наькъа водаш хилар. Цо хьалъайбаь ког, йоах, Ӏооттаме бе бац хьона, Веза-воккха волча Дала цу духьал хьона حسنة, дика яздеш мара, أو محا عنه سيئة, е хьона тӀера во дӀадоаккхаш мара, أو رفع بها درجة, е ялсмала чу Дала хьона дарж айдеш мара, ялсмалера моттиг хьона Дала лакхъеш мара, хьа инкало Ӏа а, хьо шийна тӀехьа дӀаводаш йолаш йолча хӀамано ког хьаайбаь Ӏооттаме бе бац хьона, аьнна, белгалдаьккхар цо. Иштта чӀоагӀа маьл болаш да хьажцӀа вахар. Жабира дийца хьадис да, цо йоах, Элчано аьлар, аьнна: хьажцӀа баха болаш бола нах, хьажцӀа баха болаш бола нах, حجاج, хьажцӀа болхаш бола нах, وعمال, Ӏумрат деш болаш бола нахи, وفد الله, Даьла хьаьший ба шоана уж. АллахӀа хьаьший ба шоана уж, хьажожи, хьажол деш бола хьажцӀа баха нахи, Ӏумрат деш лелаш бола, Ӏумрат деш бола нахи. دعاهم, Даьлага кхайк уж, Даьлага дуӀа ду цар, فأجابه, цу Дала дуӀайна жоп лу царна. وسألوه, цу Даьлагара хӀама дех цар, فأعطاهم, Дала цар дийха долаш дола хӀама луъ лу хьона царна. Иштта Далла дукха безаш бола нах ба хьона, хьажожи, хьажцӀа баха хьажол деш бола нах, Ӏумрат деш бола нахи, аьнна, белгалдаьккхар цо. ТӀаккха Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, Ибн Ӏумара дийца хьадис да-кх ер, Элчано аьлар, аьнна: استمتعوا بهذا البيت, укх хьажцӀенца пайда эцалаш шоашца. فقد هدم مرتين, шозза дохадаь, ويرفع في الثالث, кхозлагӀа хьалдетта да шоана из, укх хьажцӀенца шоашта пайда эцалаш, аьнна, Даьла Элчано аьлар. Пайда эцалаш цун яха маӀан фу яхар да аьлча, хьажцӀа гӀолаш, хьажол делаш, цу гонахьа шоай дог ӀоцӀенадай, дунен балханах шоай дог ӀоцӀенадай, дуӀа делаш, шоашта дезаш дола хӀама деха а дехалаш, Ӏамал хьацӀенаелаш яха маӀан да цох. ТӀаккха цу хьажцӀа баха болаш болча наха дуккха Ӏамалаш ма йий цига хьаеш йола. ТӀаккха уж хӀара Ӏамалах Дала маьл лу хӀара волаш волча сага. Из белгалдоаккхаргда вай лоацца. Ибн Ӏумара дийца хьадис да: كنت جالسا مع النبي, Пайхамарца Ӏохайна вагӀаш вар со, في مسجد منى, Мина яхаш йолча метте, хьажцӀа бахача наха ховргда из. Мина, цу Пайхамара юхе маьждиге Ӏохайна вагӀаш вар со. فأتاه رجل من الأنصار, Пайхамар Мадинате тӀаийцача ансарах цхьа саг, ورجل من ثقيف, Сакъиф тайпанцех цхьа саг, ши саг тӀавера вай Элчанна. فسلم, цу Элчанга цу шин зӀамсаго салам далар, قال, аьлар цар: يا رسول الله, хьога цхьа хӀама хатта аьнна даьхка дар тхо, аьнна. جئنا نسألك, хьога хӀама хатта даьхка тхо, аьнна. فقال, Элчано аьлар: إن شئتما, нагахьа санна шун безам бале, аьлар цо, أخبرتكما بما جئتما, оаш дийна долаш дола гӀулакх аз дӀадувцаргда шоана, оаш вӀалла хьа а ца вале. Нагахьа санна шун безам бале, шо хатта аьнна со волча даьхка долаш дола хӀама аз дӀааргда шуга. Нагахьа санна шоай безам бале, хьахатта, аьнна, аьлар цо. فقلت, аьлар аз, йоах, أخبرنا يا رسول الله, хӀай Даьла элча, хьадувцал тхона из, аьнна, аьлар аз, йоах, Ибн Ӏумара. Элчано из аьлар: со волча даьхкад шо сога хатта, аьнна. عن مخرجك من بيتك, хьай цӀагӀара ара а ваьнна, цу сий долаш дола ХьажцӀен хьажол де ваха волаш волча сага фу маьл ба аьнна хатта, аьнна, даьхкад шо сога. Цул тӀехьагӀа оаш деш дола وعن ركعتيك بعد الطواف, тӀаваф даьчул тӀехьагӀа оаш деш долаш дола ши ракаӀат суннат ламаз, цу ламаза фу маьл ба аьнна хатта даьхкад шо. Сафаи Марватай юкъе оаш деш долаш дола саӀи, цох болаш бола маьл ала аьнна даьхкад шо сога. Оаш деш долаш дола тӀаваф, цун маьл малагӀа ба ала даьхкад шо. وعن وقوف عرفة, Ӏарафате этта-этта, цига Ӏарафате оаш йоаккхаш йола ха, цига йолаш йола маьл малагӀа ба ала хаьттад шо. Кхерий тувсача метте дӀа а даха, оаш тувсаш бола кхертӀон маьл малагӀа ба ала даьхкад шо. Цул тӀехьагӀа وعن نحرك وما لك فيه. Цул тӀехьагӀа гӀурбан оаш урс хьакхача, цох болаш бола маьл малагӀа ба аьнна даьхкад шо, аьнна. Цига цо аьлар: والذي بعثك بالحق, бакъача хӀаманца хьо пайхамар вайтача Даьлах дув ма бу оаха, لعن هذا جئت أسألك, цох хьога хатта аьнна ма даьхкадар тхо. Из ма дар оаха хьога хаьттар, аьнна. إذا خرجت من بيتك, хьо хьай цӀагӀара араваьнна хьажол де аьнна хьо вахача, хьа тӀавагӀача инкала ког хьалъайбаь Ӏоотта ма бергбац хьона, Веза-Воккха волча Дала хьона дика яздеш мара, е хьона тӀера во хӀама дӀадоаккхаш мара, е ялсмале чу хьона Дала цунца дарж айдеш мара. ТӀаваф даьчул тӀехьагӀа Ӏа деш долаш дола ши суннат ламаз, ши ракаӀат суннат ламаз, ИбрахӀим пайхамаро ИсмаӀил тӀехьенах а волаш, чу латташ вола лай хьалхавитача сага болаш бола маьл ма ба хьона. Сафаи Марватай юкъе хьо лелар, 70 лай мукъа витача сага болаш бола маьл ма ба хьона. Ӏарафате ваха-ваха, Ӏарафате хьо сацар. فإن الله, Веза-Воккха вола Даьла, يهبط إلى السماء الدنيا, дунен сигала дӀавосс Даьла, Даьла къахетам яхар маӀан да цох. فيباهي بكم الملائكة, малейкашта куралла ю цо. Цо оал: عبادي, цу Веза-Воккха волча Дала йоах: хӀай са малейкаш, ер са лай ба, جاءوني شعثا, кӀалбиса болаш, кӀаьдбенна болаш, демаш биса болаш, шоай мехкаш, шоай юрташ йита-йита со волча баьхкаб ераш. Са къахетамга сатувсаш. ولو كانت ذنوبكم كعدد الرمل. Оаш даь долаш дола къинош форда гонахьа уллаш йола гӀум миссел дале, أو كقطر المطر, сигалара ӀодоагӀаш долча догӀий тӀадамаш миссел дале, أو كزبد البحر, форда тӀабоагӀаш бола чоп миссел дале, لغفرتها, царна шоана гешт даь ма ва со, оал шоана Дала. أفيضوا عبادي مغفورا لكم. Укхаза шоаш хьадаьхка долаш дола са лай, шоай гӀулакхашка дӀахо дӀайха дерз, аз шоашта гешт даь долаш укхазара юхадерз, аьле, Веза-Воккха волча Дала оал шоана, Ӏарафате хана-хана шо дӀадаха аьнна эттача. Шоана гешт дергда аз, оаш шоана гешт дича бакъахьа хеташ болча наха аз гешт деш мара укхазара дӀа ма гӀоргдац шо, аьнна, Ӏарафате шо сацача Дала оал шоана. Шоана гешт ма дергда аз, шоана дукха безаш, аз гешт дича шоана бакъахьа хеташ болча наха гешт ма дергда аз, аьнна. وأما رميك الجمار, оаш кхертӀой тувсар. فلك بكل, хӀара оаш из кхертӀо мел тоссача хана Веза-Воккха волча Дала къинош Ӏодоах шоана тӀера. Из болх бе а баь, оаш гӀурбан урс хьакхача, оаш гӀурбан урс хьакха долаш дола хӀама кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа сий долаш йола ганз йолаш сона корайоагӀаргья шоана къематден чу. Из хьажол даьлча корта дӀабаша беза, хьажцӀа бахача наха массанена хов-кх из. فأما حلافك رأسك, Ӏа хьай корта дӀабашар, فلك بكل شعرة, хӀара Ӏа дӀабаьккха болаш болча чан духьала Веза-Воккха волча Дала дика язду хьона. Веза-Воккха волча Дала хӀара чан духьал дика язду хьона, хӀара чан духьал Ӏа даь долаш дола во дӀа а доаккх хьона. Ше мел болаш бола болх бе а баь, тӀаваф ду-кх цо, Ӏадика ювцар тӀаваф. Из Ӏадича, ше мел бола болх хьа а баь. طوف ولا ذنب لك, Ӏа тӀаваф даьд ма ду хьона, къинойх хӀама тӀа а доацаш. Ше мел болаш бола болх бе а баь, цу Маккара дӀаводача хана Ӏадика ювцар тӀаваф де из эттача, طوف ولا ذنب لك, шийна тӀехьа къа а доацаш тӀаваф ма даьд аьнна. Цул тӀехьагӀа يأتي ملك, цул тӀехьагӀа цхьа малейк тӀадоагӀа, цу малейко цун пхандарашта юкъе букъа тӀа кулг хьаоттаду цун, цу малейко оал тӀаккха: اعمل فيما تستقبل, тӀайоагӀаш йолча заман чухь е езача тайпара Ӏамал еш дӀаволахь, فقد غفر لك ما مضى. Хьалха дӀадахача хана Дала гешт даьд хьона, тӀехьа тӀайоагӀача заман чухь къинош ца де хьажалахь. Ӏа мел деш къинош Дала гешт даь ва хьо, тӀехьара тӀайоагӀаш йола зама къинош ца деш лораелахь, аьле, малейко цун букъа тӀа кулг Ӏооттаду хьона аьнна белгалдаьккхар цо. Иштта чӀоагӀа маьл болаш да ХьажцӀа баха болаш болча наха хьажол дар. Ший мотт лорабеш волаш, ший дегӀ Ӏоасалонах лоравеш волаш, де деза цо деш дола хьажол. ТӀаккха ХьажцӀа ваха волаш вола саг, цхьаболаш бола нах, вай цига дукха нийсденнад из, ХьажцӀа баха болаш бола нах бе а байна, цига дӀабихка моттиг нийсъеннай, цӀабоалабаь моттиг нийсъеннай. Аби ХӀурайрата дийца хьадис да ер, цо йоах, Элчано аьлар аьнна: من خرج حاجا, хьажол де аьнна араваьнна волаш вола саг, فمات, из цу наькъа ле а лей, كتب له أجر حاج إلى يوم القيامة, из веннача шерара дӀадоладенна, къематди хьадаллалца хӀара шера ХьажцӀа ихача сага болаш бола маьл ба цун. Ӏумрат де аьнна, ومن خرج معتمرا, Ӏумрат де аьнна араваьнна волаш вола саг, فمات, из велча, كتب له أجر المعتمر إلى يوم القيامة. Из веннача шерара дӀаволавенна, къематди даллалца дӀа мел долхаш дола шера, хӀара шера Ӏумрат деш сага болаш бола маьл ба цун. ومن خرج غازيا, гӀазот ваха, гӀазот венна волаш вола саг, كتب له أجر الغازي إلى يوم القيامة. Из веннача шерара дӀадоладенна, къематди отталца мел долаш долча шерашка гӀазот даь болаш бола маьл ба цун аьнна белгалдаьккхар цо. Иштта чӀоагӀа ба Даьла къахетам, ший халкъа лоаттабеш бола къахетам. Цудухьа саго ше деш долаш дола хӀама кӀезига хилар ца хьежаш, цун кӀезигале ца хьежаш, Веза-Воккха волча Даьла къахетамга са а тувсаш, мел из кӀезига дале а, мел из доккха дале а, ший низ кхоачаш боараме цӀена хьажол хьа а даь, из чакхвала хьажа веза хӀара бусалба саг. Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да, цо йоах: بينما رجل, цхьа къонах, واقف مع رسول الله بعرفة. Ӏарафате нийсвелар цхьа къонах хьажол деча хана Даьла Элчанца. إذ وقع عن راحلته, ше тӀавагӀаш волча инкала тӀара Ӏочувежар из, валар из. قال رسول الله, Элчано аьлар. Ну, Ӏумрат, хьажол деш лелача хана Ӏарафате шоаш кхаьчача, инкала тӀа багӀаш из цига болаш, инкала чура Ӏочувежа, са дӀадаха велар из. Элчано аьлар: اغسلوه, из лувчаве оаш из, аьнна, аьлар цо. Цу сага мерчи долаш, وكفنوه بثوبيه, шийна тӀадувхаш дола ши барзкъа цунца дӀатӀахьоарчадай, мерчи хьоарчаделаш цунна. Цун корта дӀахьул ма белаш, аьлар Элчано. ХӀана аьлча, ХьажцӀа баха болаш болча наха, маӀача наха, хьажол даь уж баллалца керта тӀа хӀама тиллар хьарам да. Цун дийша йоацача балхах болх ба из корта дӀахьулбар, е цхьа дакъа дале, е берригача дакъа дале. Цун керта дӀа ма хьул ма белаш, цун керта мерчи ма долаш, аьлар цо. Цунна цхьаккха тайпа хоза хьажоагӀаш йола хӀама хьоарчай, хоза хьажоагӀаш йола хӀама техе, цхьаккха болх ма белаш цунна. فإنه, из саг, يبعث يوم القيامة ملبيا, лаббайк ешаш, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала гӀоттавергва из. Хьажол деш ше волаш санна яхьал да из. ХӀара шера хьажол долаш санна маьл ба цун. Иштта болх ба хьажолах. Тахан цу ХьажцӀа болхаш болча нахага ала ловргдар са: къахетаме волча Дала оаш арабоаккхаш болаш бола никъ, оаш лаьрхӀа долаш дола хӀама, оаш даь долаш дола нигат Дала къоабалдаь дӀаийца. Шоашта, шоай дезал, шоашта безачарна, бусалба наха, вай къаманна оаш дехаш долаш долча дикача хӀаманна Дала шоана жоп а денна. къинойх Дала цӀендаь долаш, могаш-маьрша долаш, шоай дезалах къахетаме волча Дала маьрша долаш юха цӀенах тохалда шо. Оаш вайна а, шоашта а дехаш долаш дола дика хӀама Дала цунна жоп а денна, Веза-Воккха волча Дала цу дуӀайна жоп а денна, вайна дикадар хургдолаш, масса болаш болча бусалба наха дикадар хургдолаш, Дала къоабалдаь дӀаийца хьажол долчунна оаш арадоаккхаш дар. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.